Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ lgaṭu i lɛid, atan qrib lɛid. Ad ssewweɣ bniwen. Le nom-agi n bniwen yusa-d si les ingrédients-agi-ines, yakul bnin. Lbenna n lgaṭu, lbenna n kawkaw, n tament, et cetera. Ad wen-d-fkeɣ isufar ad theggim. Ad teḥwiǧem daki yiwen upaki n Bimo akkaki iweznen 330 grammes. Ad tessefrurim akka, ad teẓḍem, ama yuɣal am awren neɣ lfarina akka, neɣ rqaq. Ad teḥwiǧem daki 100 gram n kawkaw yeẓḍen. Ad teḥwiǧem daki 70 gram n kakao, atan smareɣ-t-id ɣer da. Yakk ad teḥwiǧem 250 gram n tament, atan smareɣ-tt-id, zwareɣ-tt-id tamezwarut. Ad teḥwiǧem daɣen 160 gram n wudi. Aql-i smareɣ-d ɣer daki lkakao yakk tament. Ad s-d-rnuɣ lkawkaw. Tament akka yeẓẓiẓden lkakao yakk amerẓagu. Ad s-d-rnuɣ udi, ilaq ad yili yefsi. Tura ad s-d-rnuɣ lgaṭu-yaki en poudre. Donc tura lgaṭu-yaki yeshel, ur yesɛi ara tiwwit. Ur yettewwa ara. Donc tikwal ma iḥar bnadem ad yeqqen lḥaǧa yesɛa inebgawen, neɣ yesɛa les ingrédients akka deg uxxam, ad t-id-ixdem belxef. Atan amek ad d-yas, ad d-yas d rqaq. Bṣaḥ ma txedmeḍ des boules neɣ lḥaǧa, mbeɛd ad yakaw wudi-nni-ines, telqeq-aki ad iṭṭef iman-is mbeɛd. Aql-i rwiɣ-t-id yakk. Udi mazal-it yeḥma. Ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ cwiṭ, ad yesbek cwiṭ wudi-nni. Umbeɛd ad uɣaleɣ ɣer-s, ad formiɣ des boules. Aql-i tura kfiɣ-tent, formiɣ des boules n 30 grammes i yiwet. Serseɣ-tent deg frigidaire i wakken ad yeṭṭef iman-is. Tura nuɣal la garniture. Teḥwiǧem daki la gelée. La gelée tessefsim. Ad as-ternum akkaki s upinceau, ad s-taddim yakk i wakken ad iṭṭef. Aql-i heggaɣ-d ay vermicelle au chocolat. Neɣ daki tella kawkaw daɣen. La garniture sufella ayen i wen-ihwan. Uqemt-as, yella lpistache, tella la noix de coco. Akka. Ad tent-uqmeɣ yakk sufella. Donc, la garniture akken i d awen-ihwa. Nduqmeɣ daki snat snat. Tella lpistache daɣen. Voilà. Akka. Kawkaw ilaq d azuran-nni cwiṭ, mačči d arqaq. Ad t-tsersem tura di lkisat. Ad tbernem akka, akken ad terfed yakk kawkaw. Atta. Bnin mliḥ, mliḥ. Ssarameɣ ad tɛerḍem. Daki, vermicelle au chocolat. Bac ad yuɣal wid-nni iḥemmlen ara chocolat. Atta. La même chose, ta. Tura ad tent-kfuɣ irkel, ad tent-id-serseɣ di lkisat, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura kfiɣ-ten. Atan uqmeɣ plusieurs, nniɣ-awen kan quelques-unes i uqmeɣ n décor. Bniwin akka d gâteau n zik, d aqdim cwiya, d aqdim aṭas, yeɛni, avec un décor moderne. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍem. C'est une recette teshel, yeɛni. Voilà. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi des commentaires ukessar, uqmet-iyi j'aime, abonnez s aniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen, u s tezmert imensi-nwen.